Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Mari sibengketi pekan kebaktin wari si peduaken i bas paksa enda. Kata penaruh guna kebaktinta. I bas wari si peduaken enda kita pulung i bas jabunta guna nerusken pekan kebaktin keluarga. I bas kesempaten enda ibabai kita ras isi jabunta lako tetap ersembah alu tutus. Benaken i bas jabunta nari, kita ersembah nehken kehamatenta man Tuhan, si tep-tep wari mpekena-kena ras mereken kegeluhen man banta. Mari dage sidahi Tuhan, sisembah Ia alu pusuh si meciho ras dem pengataken bujur. Guna perbekat kemahen Tuhan babai kebaktinta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Dibata Bapa kami si ringan i Surga, i bas wari si peduaken pekan kebaktin keluarga enda, Bapa, enggo ka kami pulung ras keluarga kami. Kam tetap si nemani kami, Bapa, i bas kami ngikuti kebaktin, pekan kebaktin keluarga berngi si peduaken enda pe. KesahNdu si Badia si ngajari kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu kata si begi kami pe i bas berngi si peduaken enda banci nambahi gegeh, banci jadi nerangi perdalinen kegeluhen kami. KemahenNdu pandita kami si mabai kebaktin i bas paksa enda, Bapa. KesahNdu si Badia si nguasai pandita kami, Kam si mereken gegeh, kengasupen, pemeteh, kepentaren, gelah tuhu-tuhu banci isehken kebenaren kataNdu man kami. Bujur Bapa, iendesken kami kebaktin kami man baNdu, reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 348, siendeken bagin si pemena. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, Tuhanta Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tupung aku tayang i das ingan medemku, kuinget Kam. Gedang-gedang berngi, rukur aku kerna Kam. Masmur 63 ayat 7. Rende kita Kitab Ende-endenta 388 ayat 1. Sibengketi responsoria, kinata jabu-jabu perpulungen. I bas ndalani wari-wari kegeluhen, erbage dalanna si erbahanca ateta ceda, bage pe si erbahan ateta meriah. Tupung situasi susah, nterem si nilah bas erkiniteken. Iarapkenna gegeh ras penampat kalak si deban. Kuasa Dibata e tempala ernanam man bana. Payo Tuhan, apai ka wabah virus corona enda la erngadi-ngadi. Tersungkun rusur bas pusuhku, uga nge pagi kedungenna, tuhu kin lit Tuhan si nampati? Nterem kalak si njadiken teknologi jadi dibatana. Sebab teknologi iakapna si banci njabap persoalenna. Teknologi banci nehi sura-surana. E maka enggo akapna perlun HP, asangken Kata Dibata. Erkiteken melala kesibuken arah HP, enggo lupa ersembah i bas jabu. Tuhu latih kal akap kami ndalani wari-wari, Tuhan. Kujah kujenda kami ndarami serpang pulah, seh maka lupa kami ersembah, nehken kehamaten kami man bandu. Lupa kami adi ndauh ras Kam reh latihna akap kami ndalani kegeluhen. Siakuken kelepakenta, i bas kita la setia, dingen kurang tutus ersembah man Dibata, arah ende-endenta 436 ayat si pemena. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita, ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia belinen nge lias ate si iberekenNa, asangken cemburuna. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna, iberekenNa lias ateNa." Turang ras senina, meriah ukurta ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin e, e maka sipuji Ia arah ende-endenta nomor 311 ayat 1. Turang ras senina, sepaksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Heber 10 ayat 19 seh ayat 25. Heber 10 ayat 19 seh ayat 25, bagena nina Kata Dibata tersurat. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh, arah kire-kire e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih, i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta, guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si bahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan e me wari kerehenNa reh me. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami mbue bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami guna ngorati KataNdu paksa enda. Perlengkapi kal kami kerina alu kepentarenNdu, gelah tambah pemeteh pengertin kami ngantusi KataNdu e. Erdahin Kam arah kemahenNdu, pegegehi alu kuasaNdu, perlengkapi gelah kemahenNdu banci nuriken KataNdu sentudu ras sura-sura Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami bandu, Bapa. Amin. Kata Dibata si jadi palas khotbah banta, Daniel bindu 6 ayat 1 seh ayat 10. Daniel pasal 6 ayat 1 seh 10 nina bagenda tersurat. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna, mperdeteken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage wakil-wakil raja si debanna, bage pe gubernur-gubernur e, erpala-pala ndarami kesalahen Daniel, i bas ia ngaturken kerajan e, tapi la datca. Sabap Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel sekatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja, janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah Kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanNdu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban. Enggo ersada ukur, maka ipedaratNdu min sada perentah si arus ipatuhi, e me kidekah 30 wari la banci ise pe mindo kai pe man dibata-dibata, tah pe man manusia, seakatan man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dage ipedaratNdulah perentah e, jenari tamaken capNdu i je, maka perentah e enggo esah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah. E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I datas loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngalak kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Si jadi tema i bas kebaktin keluarganta wari berngi peduaken, ersembah i bas jabu. Ersembah ncidahken kehamatenta man Dibata. Ncidahken pengerganta man Dibata. Ncidahken kepatuhenta ndalanken kai si suruhna. Ncidahken persadanta si mehuli, persadanta si nteguh ras Dibata. E maka adi nina temanta ersembah i bas jabu enda penting ras la banci lang, kai? Bas dunia pendidiken lit pernah nina bagenda. Keluarga adalah tempat pertama dan terutama seorang anak mendapatkan pendidikan dan pengalaman hidup. Bas tengah-tengah jabu nari me anak-anakta ndatken pendidiken pengajaren, bage pe pengalamen uga kin oratna nggeluh. E maka ersembah bas jabu e, adi e enggo jadi sada kesemalen i tengah-tengah jabunta, e me pendidiken, pengajaren, teladan si ibereken kita, si sehken kita man anak-anakta. Janah ulih ersembah bas jabu e, em siidah i bas diri pemasmur Daud. Maka nina i bas invokasionta, "Tupung aku tayang i das ingan medemku, kuinget Kam, gedang-gedang berngi rukur aku kerna Kam." Artina bagenda. Ingan medem e ipakeken Daud lako nginget-nginget, ngukur-ngukuri kerna Dibata. Ngukur-ngukuri, merenungkan kembali kai si enggo ilakoken Dibata bas geluhna, kai sura-sura Dibata guna idalankenna arah katana. Tempat tidur tidak dipergunakan untuk hal-hal yang tidak penting. Ingan medem e la salah igunaken. Janah enda ipengaruhi erkiteken i tengah-tengah jabu orang tuana, enggo iajari ibabai ia ersembah man Dibata. Adi ibaba enda ku budaya Karo dah kam. Bas nereh empo luah kalimbubu tekam amak tayangen tama bantalna. Pedahna ningen, "Anakku, bebere mamana enda bereken kami man bandu amak tayangen. Gelah tayang tendi. Gelah i jem kam tayang-tayang, kundul-kundul, galang-galang, medem-medem. Ngukur-ngukuri si mehuli tengah-tengah geluhndu." E kap budaya Karo. Bagem sidah Daud ingan medemna i tengah-tengah rumahna. Ipakekenna pe ncidahken uga ia tetap ngerembakken dirina ras Tuhan. Enda ngatakenca pe maka tempat tidak menjadi penghalang bagi kita untuk senantiasa melakukan ibadah persekutuan kita dengan Tuhan. Lit ka kap kalak deka bagenda nina, "Aku adi la kin gereja lang aku kap erkebaktin," nina. "Adi lang kin pulung gereja lang aku kap kebaktin, adi rumah nindu la aku kap kebaktin," nina. Daud bas invokasionta ngatakenca, di mana pun kita boleh beribadah kepada Tuhan. Erkiteken Yesus pernah katakenna man diberu kalak Samaria i sumur Jakup. Kenca kerehen Jesus, kalak ersembah man Dibata e labo tentuken ingan. Erkiteken kita ersembah man Dibata arah Kesah, em Kesah Si Badia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ulih ersembah bas jabu teridah pe i bas Daniel. Khotbahta ndai. I ja Daniel paksa e ikut diangkut sebagai tabanen ku Babil bas zaman Raja Nebukadnesar. Tapi dua kerajaan Babil italuken Persia. E maka rajana enggo ka ganti. Kai dage sidah kita? Dampak ersembah bas jabu e si gelgel enda enggo ilakuken secara intens i tengah-tengah jabu orang tuana sanga ia ringan i negeri Israel denga. Daniel enda iganti Raja Nebukadnesar gelarna jadi Beltasar. Ada semacam upaya menghapuskan identitas. Tapi kai si idah? Gelar banci berubah. Tapi eksistensi sebagai kalak si nembah man Dibata la berubah. Tekam hebat e. Sambar gelar Daniel e kuta Gelagah. Tapi jati dirina la sambar. Lang tekam lit nge jelma sambar gelarna, sambar ka ia, lit ka bage. Kuta nai kuran gelarna mehamat kal. Jage, enggo ka Jakarta tading 2 tahun, enggo ka banna gelarna gelar barat, Prengki umpamana. Lanai tah Prengki ndai. Enggo bene kuran ndai ban Prengki, erkiteken di kuta ndai mehamat, bujur mehuli, enca enggo masuk gelar kebarat-baratan umpamana. Enggo bene kerina si mehuli ndai, Daniel la bage. Janah sidah pe. Isenaken ndai i bas ayat 10. Bagi semalna erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Secara umum, kalak Israel, kalak Jahudi ertoto telu kali sada wari. Pukul 9 pagi, 12 siang, dan 3 sore. Amin pe paksa e Daniel ringan i negeri kalak. Ndauh bas kade-kadena nari, ndauh bas keluarga nari, ndauh bas negerina nari. Tapi penembahenna man Dibata telu kali ertoto sada wari e la bene. Enda pe melala kal ipengaruhi ibadah i tengah-tengah jabu orang tuana si gelgel e rusur ilakoken. Janah bas pendahinna pe sidah. Dampak hubungan vertikal dengan Tuhan teridah i bas kai si ilakokenna secara horizontal. Ikataken nina ndai, ayat 3, minter teridah pendahin Daniel ndauh ulina asangken wakil-wakil raja si debanna, Bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e engkai? Sebabna Daniel enda tertegi i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. Memiliki integritas, etos kerja. Sebab memang bage, ibadahta penembahenta man Dibata e, la banci lang pengaruhi sikapta, pola hidup, pola pikir, cara kerjanta ras si debanna kerina. Maka tekam, kalak Kristen e, baling kari jam kerjanta ras kalak si deban. Mungkin sama-sama 4 jam atau 5 jam satu hari. Tapi kualitas pekerjaanta berbeda dengan yang lain. Enda me si ilakoken Daniel. Terdohen kai si idah. Mehuli pe ia, sikap pe pendahinkenna, lit kang kalak si la sor, biasa bas kegeluhen. Ndarat peraturen si lanai banci obah-obah, si la banci la ipatuhi kerina kalak. Daniel tidak komplain, tidak protes. Erkiteken kai? Tek ia, mejuah-juah ia i negeri Babil paksa e, idatkenna sada keduduken jabaten si luar biasa, e erkiteken pengaturen Dibata. E maka min pe lit ancamen i lebe-lebena. La ia panik, la gerasa-gerusu, la ibahanna upaya-upaya pembelaan menyelamatken dirina secara manusia. Tapi mulih ia ku rumah nina i bas ayat 10, lawes ia ku bas kamarna. I je me ia ertoto man Dibata. Ituriken ndai nina, las loteng rumah e lit sada kamar, lit sada jendelana ngala kempak Jerusalem. Engkai? Kalak Jahudi termasuk Daniel paksa e memahami Allah itu berada di Bait Allah di Jerusalem. Jah nari me rehna penampat Dibata e. E maka jendela ndai ngala kempak Jerusalem, talangina jendela sanga ertoto ngadap ia ku jo alu sada kiniteken. Dari sanalah datangnya pertolongan Tuhan. Padahal situhuna tekam, adi sidah, Allah juga bekerja berkuasa di Jerusalem. Inti amanat kitab Daniel, ketika kemuliaan Tuhan berhenti di Jerusalem, ketika kuasa Tuhan tidak lagi nyata di Jerusalem, Allah menyatakan kehadiran-Nya, Allah menyatakan kemuliaan-Nya, Allah menyatakan kuasa-Nya di negeri Babel. E maka bas kitab Daniel melala siidah tanda-tanda sengget, mujizat-mujizat, tanda pendahin Dibata. Saja di mindset pola pikir bage, takam mesera nge ngubahsa. E maka alakenna ku Jerusalem alu arapen. Dibata enggo ngaturken kami seh genduari e, seterusna pe Dibata nge ngaturkenca. Perpulungen si kelengi Tuhan, ertina bagenda. Situasi i darat tidak mengubah Daniel untuk tetap setia ersembah man Dibata. Enda kontradiktif ras si terjadi man perpulungen kalak Heber si jadi ogenta. I ja paksa e perpulungen enda mengalami penderitaan si mesangat, iayak-ayak, isiksa ras si debanna kerina, mahanca lit perpulungen e menjauhkan diri mereka dari persekutuan jemaat. Sirangina bana. Enda sebabna, maka nina bas ayat 25 Heber 10, "Ola kita la reh ku perpulungen bagi si bahan piga-piga seninanta." Sebalikna nina, ayat 22, "Sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, si deherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanna." Bage ndai kataken kami, Daniel tidak diubahkan Ketutusenna ersembah man Dibata, intensitas doanya, penembahenna man Dibata dengan situasi yang ada. Perpulungen si ngaloken surat Heber, situasi yang mempengaruhi ia. E maka iingetken man perpulungen enda. Justru seharusnya, ketika tekanan hidup makin berat, tantangen reh buena, i jem kita reh gegehna, reh selketna hubungenta ras Dibata. Gelah kita megegeh ngalaken kerina situasi e. Bage perpulungen si kelengi Tuhan, bas situasi COVID-19 si langa ngadi enda. Justru, bagi rusur kataken kami, ini kesempatan bagi kita. Ketika waktu semakin banyak, reh buena waktu man banta pulung ras-ras tengah-tengah jabu. Termasuk, ya, enda tekam arah YouTube kita pekan keluarga ari. Adi gelgel pekan keluarga berngi nca banci sikuti, erkiteken jadwalta berngi. Enda banci suari pe kita erban pekan kebaktin keluarga, di je lit waktunta. Di la kal kita kari banci berngi, jam 8 umpamana ban jam 7. La banci jam 7, ban jam 9. Fleksibel waktunta. Persoalenna gundari, uga ninta, bagaimana dengan kita? Bas kita nari gundari kuncinya, kita mau atau tidak, e nari gundari. Tek kal kami bagi Daniel ndai. Situasi tidak akan mengubah kita, tidak akan mempengaruhi kita untuk tidak setia kepada Tuhan. Justru situasi perbeben si lit genduari enda mahanca reh tedehna ateta man Dibata. Reh tedehna ateta erbahan persekutuanta ibadah man Dibata, khususna i tengah-tengah jabunta. Amin. Ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Bapa, dengkehken kami katandu bas paksa enda. Arah pemasu-masuNdu tersuan kataNdu i bas geluh kami, arah penampatNdu penjemba Kesah Si BadiaNdu, idalanken kami pe bas geluh kami. I bas gelar Tuhan Jesus AnakNdu, ertoto kami ku Kam. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken ku keke bas si mate nari, nake ku Surga, perkeluna kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Janah reh me Ia pagi, ngarangken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21, "Man kalak si engkelengi Aku Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." Iher kita ngendesken persembahenta si puji Tuhan, arah ende-endenta 420 ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu la erngadi-ngadi, o Tuhan, I bas keleng atendu si gejapken kami seh paksa enda isehkenndu. Tangkas tuhu maka Kam enggo masu-masu geluh kami, masu-masu jabu kami, masu-masu pendahin usaha pencarin kami. Sebagai pengataken bujur kerna pasu-pasundu, endesken kami persembahen kami, pasu-pasu pe persembahen anak-anakndu. Janah ajari kami makeken pemere-pemerendu. Ajari kami i bas ndalani kegeluhen si ibereken Kam. Pimpin kami i bas ndahiken dahin-dahin si iampeken Tuhan man kami. Bapa, mbelin pengarapen kami iberekenndu tetap wari kegeluhen man kami. Gelahna banci denga kami ngelakoken pekan kebaktin keluarga i bas wari-wari seterusna. Subuk guna wari berngi peteluken, pepagi. Gelahna tambah pengangkan kami. Kai harus lakoken kami i tengah-tengah geluh kami. Bapa, amin pe pekan kebaktin keluarga enda ilakoken kami rumah kami sekalak-sekalak. Tapi la ngkurangi keriahen ukur kami. La ngkurangi ketedehen ate kami guna ngelakokenca i tengah-tengah jabu. Erkiteken ersembah e, bage kin biak kami, e kin kesemalen kebiasan geluh i bas jabu-jabu kami. Terlebih arah pekan kebaktin keluarga tahun enda, mbabai kami tole, jadiken jabu kami jabu si sembah man Tuhan. Pasu-pasundu pe jabu-jabu kami, gelah tetap nggeluh sikeleng-kelengen sada si debanna, situmpak-tumpaken, siajar-ajaren, nehken dalanken si ngena atendu. Bage dam pengarapen pertoton kami. Tek pe kami, la Kam ertaktak kerna kekurangen, kerna salah lepak si bahan kami. Alemi kami bas dosa-dosa kami, janah tetap ingetken kami arah KesahNdu si Badia ras KataNdu, gelah salah lepak dosa si bahan kami, wari-wari si reh lanai enda ilakoken kami. Kam kap Dibata si Mada Kuasa si Meganjangna. Lebe ietehndu isi pusuh kami, kai si jadi pengarapen-pengarapen kami, tek kal kami, erkiteken Kam si njadiken kami, ulin pemetehndu kerna kami, asangken kami jine meteh kerna diri kami. Pasu-pasu pemere Tuhan pegegeh kami, tetap nggeluh sebagai anak-anak kekelengenndu. Sempurnakenndu pertoton kami, Bapa, erkiteken Tuhan Jesus si nggeluh reh kami man bandu. Amin. Mari sisehken perpadanen ras Tuhan. Turang ras senina, di Covid-19 enda lenga erkedungen. Kesusahen reh tambahna, sinuan la jumpa ergana, pendahin ras perbeliten reh urakna, man ise nge enda kita ngadu? Erpadan aku, Tuhan, lanai kudarami gegeh si deban. Man bandu aku erpengendes, man bandu aku ngadu. I bas Kam, Tuhan, aku megegeh. Teknologi tuhu mereken serpang pulah si kentisik, tapi lit ka nge keterbatasenna. Labo ia ngasup mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Lanai kami nundalken Kam, Tuhan, erkiteken kemajun teknologi enda. Erpadan kami tetap setia dingen tutus, ersembah man bandu radu ras kerina isi jabu kami. Mari rende kita Kitab Ende-endenta 433 ayat 1. Ertoto kita kerna pertoton Tuhan, ninta dage ras ertoto. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dalani wari-wari si isikapken Dibata man bandu, setia dingen tutuslah ersembah man Dibata i bas jabundu, si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngedehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.